Bonjour, donc soutenir son cheval et gérer une toux. Alors moi je suis Sophie, praticienne shiatsu et donc je suppose que comme beaucoup de propriétaires vous voulez aider et soutenir votre cheval. Alors du coup je vais vous montrer quelques techniques donc pour gérer votre cheval en cas de toux. Moi, c'est vrai que j'ai donc des connaissances que je développe et je continue à développer avec le temps au fur et à mesure et que je souhaite vous partager petit à petit avec toutes les informations que j'apprends et que je connais. Allez, c'est parti. Alors, une toux, c'est quoi? En fait, une toux, en général, c'est un trop-plein d'énergie en fait dans le méridien du poumon. Et c'est là qu'il est intéressant donc pour ceux qui sont avertis et ceux qui connaissent la technique, donc de disperser en fait l'énergie du poumon et aussi l'énergie du maître-cœur, car comme pour ceux qui sont avertis connaissent donc le schéma, les différents cycles, et donc du coup c'est important de disperser aussi le maître-cœur. Et donc on va voir les points aussi qu'on peut faire pour aider pour la toux. Alors sachez qu'une toux, il faut pas essayer de l'arrêter sur le coup, parce que c'est quand même quelque chose qui est bien, qui est bénéfique, parce qu'en fait, pourquoi? Parce que l'animal, s'il tousse, il est en train d'éliminer et sortir quelque chose. Donc c'est pour ça qu'il est important de ne pas vouloir stopper la toux et donner de l'allopathie en stoppant carrément la toux. Parce que forcément, ce sont des microbes, des bactéries, des choses comme ça qui sont expulsées quand l'animal tousse. Donc c'est sûr que c'est gênant, c'est désagréable. Donc pour ça, je vous conseille déjà de donner du miel à votre cheval, qui va permettre donc d'adoucir en fait vraiment la gorge et d'adoucir aussi l'effet de la toux, et le miel a d'autres vertus pour ça aussi. Donc ça, vous pouvez déjà aider en donnant du miel. Vous pouvez aussi donner donc des oligosols qui sont donc du cuivre or argent, qui va permettre donc de stimuler le système immunitaire, d'aider à votre cheval à se rebooster intérieurement, et ça pendant 20 jours. Et donc on va voir maintenant où on peut appuyer sur le corps du cheval pour stimuler les différents points d'acupuncture. Alors on va d'abord commencer par donc le couplage, qu'on appelle un couplage, c'est P7 et RIN6. Donc on va commencer par mettre le premier point P7 et on finira par RIN6. Et à l'intérieur, on va mettre en fait des points d'acupuncture. Et P7, on va le mettre sur l'antérieur droit si c'est une jument, et sur l'antérieur gauche si c'est un mâle. Donc, et à l'inverse, donc pour RIN6 qui sera en diagonale. Donc si par exemple, donc là, on va mettre P7, donc qui est ici, qui est déjà là, voilà. Donc en face de la châtaigne, dans la dépression, donc on a P7, et donc on finira par RIN6, donc voilà, ça c'est RIN6. Donc on commence par P7. Ensuite, on va faire, donc on a P9 qui est ici, qui va être important. On va le mettre là et on va le faire autant à gauche qu'à droite. P9, pardon. Et ensuite, on a P5 qui est ici. Donc on a P5 qui est ici. On appuie. Donc pareil, on appuie à peu près et c'est pareil, on va rester en appui pendant à peu près 1 minute. Et on le fait aussi donc sur l'antérieur gauche. Donc, ici. Pareil, on reste en appui pendant 10 minutes. Voilà. Après on a vaisseau-conception 22 qui est donc au-dessus de la pointe du sternum. En fait, quand vous remontez, vous sentez vraiment la pointe du sternum, l'os, et juste au-dessus. Tchac. Pareil, vous restez en appui. Donc là, ça va vraiment agir sur tout ce qui est problème de toux respiratoire. Et vaisseau-conception 17, qui est donc dans le trou. Donc quand on prolonge, clac, on tombe vraiment dans un trou, même on le voit. Il est à peu près au niveau de la sangle. Et en fait, on reste en appui dessus. Et on finit, donc comme je le disais, par RIN6.
je finis vraiment tout mon procédé d'acupuncture de poing par rincis. Et après, je fais le brossage énergétique sur le corps de mon cheval, à gauche, à droite, des deux côtés, l'inverse, à droite et à gauche, pour finir et pour vraiment finaliser le soin. Voilà!